Beda batuk, beda solusi. Apa beda batuk flu, batuk pilek, batuk kering dan batuk berdahak? Beda gejala, beda juga solusinya. Cara mengobati batuk kering dapat dengan memanfaatkan bahan alami di sekitar sahabat. Batuk kering agak berbeda dengan batuk berdahak. Batuk kering memang tidak mengeluarkan dahak yang menjijikan bagi orang lain, tetapi batuk kering juga tidak kalah berbahaya dengan batuk berdahak. Bahkan, batuk kering yang tidak disertai lendir di dalam tenggorokan bisa menyebabkan iritasi dan berdarah. Cara mengobati batuk kering. 1. Penyebab batuk kering. Biasanya batuk ini disebabkan oleh beberapa hal seperti berikut. 1. Infeksi pernafasan. Infeksi yang dimaksud adalah serangan kuman di sekitar saluran pernafasan. 2. Meningkatnya asam lambung. Disebabkan meningkatnya asam lambung dalam tubuh dikarenakan mengkonsumsi makanan pedas. 3. Disebabkan penyakit serius yang sangat berbahaya seperti radang paru-paru, kanker, disebabkan efek samping penggunaan obat. 4. Disebabkan oleh alergi terhadap abu, debu dan polusi. Cara mengatasi batuk kering dan gatal. Ada beberapa hal kecil bagi sobat, tetapi penting dilakukan untuk mencegah batuk kering sejak dini. Yaitu sebagai berikut. 1. Hindari tempat yang sangat dingin, bagi yang tidak tahan bekerja di ruang AC, atau tempat banyak debu dan polusi. 2. Menjaga stamina dan daya tahan tubuh. 3. Berhenti mengkonsumsi alkohol dan merokok. 4. Istirahat secara teratur. 5. Serta banyak minum air putih. Air putih membantu suplai cairan ke seluruh tubuh, termasuk suplai cairan di bagian mulut dan tenggorokan. Cara mengobati batuk kering secara alami dan mudah. Banyak sekali bahan alami yang bisa kita manfaatkan sebagai obat batuk kering secara alami. Bagi sobat yang takut atau khawatir menggunakan obat batuk berbahan kimia, maka bisa memilih alternatif menggunakan obat-obatan herbal dan alami yang banyak tersedia bahannya di sekitar rumah. 1. Ramuan jahe dan kencur. Cara mengobati batuk kering. 12 cara mengobati batuk kering. Yang pertama yaitu dengan memanfaatkan jahe dan kencur. Jahe mempunyai sifat melegakan dan juga sebagai antiinflamasi yang mampu mengurangi gejala batuk kering. Caranya: sediakan jahe sekitar 3 jari, kencur secukupnya. Lalu iris jahe dan kencur. Kemudian rebus irisan jahe dan kencur tadi dalam air hingga mendidih. Air rebusan jahe dan kencur disaring kemudian diminum sebagai obat batuk kering. 2. Ramuan jeruk nipis. Jeruk nipis mempunyai kandungan vitamin C yang juga cukup manjur sebagai obat batuk kering. Caranya cukup mudah, yaitu ambil 1-2 buah jeruk nipis yang banyak airnya atau hampir matang. Belah menjadi beberapa bagian kemudian peras airnya. Air perasan jeruk nipis disaring, lalu dicampurkan dengan kecap. Kalau tidak suka kecap, boleh juga ditambah madu atau digantikan dengan madu. Lalu air perasan jeruk nipis plus kecap atau jeruk nipis plus madu diminum secara teratur minimal 2x sehari sampai batuk kering mereda dan sembuh. 3. Daun sirih dicampur jahe. Caranya: ambil daun sirih sekitar 15 lembar, lalu rebus dengan air hingga mendidih. Kemudian rebusan daun sirih dicampur potongan jahe. Kemudian aduk hingga tercampur rata. Air rebusan daun sirih dan jahe bermanfaat menyembuhkan penyakit batuk kering. Cara 2. Ambil 1 ruas jahe, cuci sampai bersih. Bakar sebentar jahe tadi, lalu memarkan. Seduh dengan air panas,
Tambahkan sedikit gula lalu minum secara teratur setiap pagi dan sore. 4. Kunyit. Caranya. Tumbuk kunyit yang sudah dicuci bersih sebelumnya. Lalu campur dengan madu. Kemudian bisa diminum sebagai obat batuk. 5. Daun kemangi. Caranya. Siapkan 7 lembar daun kemangi dan 3 gelas air. Rebus daun kemangi tadi dalam 3 gelas air hingga mendidih, kemudian diminum secara teratur. 6. Buang mawar. Kaget juga kan, mengobati batuk kering ini bisa juga menggunakan bunga mawar. Caranya. Ambil bunga mawar segar sekitar 10 gram. Tim bunga mawar tadi dan dicampur dengan gula batu. Kemudian ramuan campuran bunga mawar tadi bisa ditambah sedikit madu. 7. Buah belimbing wuluh. Haluskan buah belimbing wuluh sampai benar-benar halus, lalu peras kemudian dicampur dengan garam. Minum 2x sekali secara teratur. 8. Air garam. Larutkan garam dalam segelas air matang. Gunakan larutan air garam tadi untuk berkumur-kumur secara rutin. Obat batuk kering di apotik. Selain menggunakan bahan alami seperti di atas, sahabat dapat menggunakan obat-obatan kimia yang banyak dijual bebas di apotik sebagai pilihan cara mengobati batuk kering. Obat untuk batuk kering ini mempunyai sifat antitusif, yaitu menekan syaraf agar tidak batuk. Obat-obatan ini mempunyai kandungan dextromethorphan, dan volchodine. Beberapa jenis obat batuk yang dijual di apotik. Ambroxol coditam, biasanya menggunakan resep dokter, berbagai jenis sirup, pilih yang mempunyai kandungan antitusif banyak juga kan tips cara mengobati batuk kering dengan bahan alami ini.